ACS lapen ASA Rupok, pini bangso pherangke ASA President Secretary, pini bangso amei pherangke angno kedo rat tam kedo lahelo, kedamtang chiklo jon throk angbong nelitum KSA rovek, iklaivek kedo nai pu camp kedam pini arni KSA Rupok akorte atum sitame alangli khei aphan kemathapon, longri longpat aphan kemathapon, lapen kevangji lang Karbi kesung keboi kepajokji khei amor adu mathaponsi alanglitum puthot ning chirui pen alangli puthot kengkam nangchirui thu iklaivek pini Karbi Anglong Asar Amei lapen ke Lammet Amei lapen ke CS, KSA Barim Meiphu lapen ke KSA Rupok Meiphu atum do-an pen isi eklai dopo pu pini alanglitum pen chingvai chingsaisi chedon sar si pini kadokave Karbi arat atum aphan tame akto media hoi lapen pherangke athengno KSA atum pen ke iklaiveklo pu alamthe si nanglitum aphan pachinilo kadokave Karbi arat aphan lapen thu laso keklem kedam angbong tame tok bangphu bangphi, kethe kere bangphu bangphi lapen bidi kangtang, sori kangtang bangphu bangphi atum nangcherap nangchetodun lapen KSA atum hem barim abangphu bangphi atum sok kami pen cherap cheto pen khei aphan kemathapon, longri longpat aphan kemathapon, ilam iti kemathapon pen ajok pini arnam ahirjume, pini arni kimi pu hoponsi pini pen ke KSA roveklo lapen non kevangji November tarik 24 arni si pini la kachingrum KSA Meiphu lapen chunbang aphan laso arni si pangdakpo, election system pensi conduct-po, lasi pini laso aputhak chedon sar si kadokave Karbi arat sita aning arong ponpo lapen ke kadokave aso angbong mo kevangji lang tarik 24 November chiklo sitame kadokave arat sitame Karbi Anglong arat sitame hoso arni si jakong hora bidi sori lapen ke muluk sita nangchetodunpo, ardi nangpedunpo lapen ke KSA atum sitame angsose jakong thepo, the aphan chesongpon ya atovar alanglitum mesen pen jakong theponpo pusi nelitum pini so pherangke amei pen chiningri ponlo lapen ke laso amei pensi nelitum tame la KSA sitame rovek iklaiveklo pu nangtum pherangke angno pen. Kachingthur atovar kedun thekji aphan ilitum chongmai pi along ta kachingvai dolo. KCS atum ke jutang aphan si klempo. Lammet Amei, Karbi Lammet Amei atum ke lammet kene ahin nat klempo. KSA atum abang ke guru charli, lapen hamphang asong kedo-an akesung keboi alam laso klemponpo. Non abang ke KSA Roni Rothon laso kachethak kedokok ajoine laso non aphong abang rong asar atum penang an keklem kedam alanglitum kapachingriji aphan penang an keklem kedam pen pini si akeme angthek keklang abang lo. Rupho a-KSA atum sitame isivet dopo. Lasi kadokave atum ta pini ning arong lo. Alanglitum aphan ako puthot arpu pithulo pini Phaikuni achiklo 24 aphan an abang ke alanglitum si pini meiphu arpu, mane presidium so arpu abang alanglitum si dopo. Lapen convener arpu abang ke alanglitum secretary abang ko si dopo. Phaikuni achiklo abang ke alanglitum aphan election pensi secretary president ingvai pon-ikpo. Lapen ke bangpho president abang ke ladak abang candidate man-ikpo. Lapen bangpho secretary abang ke secretary a-candidate si man-ikpo. Voters pu kangvai abang ke lason lo, Karbi Lammet Amei ke bangphokep, KCS pen bangphokep, Karbi Rong Asar Amei pen bangphokep, lapen alanglitum Rupho KSA atum bangkep-kep. Lasonsi bang 200 a-voters ladak ilitum appensi a-secretary president ingvai pon-ikpo. Lapen ke alanglitum anta puthot ilitum arpu kemesen kipidun longji aphan, alanglitum aro atum jongsi president haidundedet ba secretary haidundedet ba tangte alanglitum aro aphan abangke assistant secretary lapen abangke dun mephu vice president apusi keponpo pusi pini a-resolution along ilitum cheparai lo. So, asai kepachunji aphan ilitum non make la-an paklang pelang seta election officer seta neli patipon. Lasi Karbi Anglong arat atum kari, KSA chingrum nangji pu penang an amonit atum kaningje aning kehang. Pini pen nangke KSA rupo atum seta neli aning samjin, rupo chekroi sar, kadokave alam Karbi pen alanglitum keme kamatha, kelele do pu seta neli, kepleng pleng do pu seta neli kadokave chi-osi, dovet kedoji aphan alanglitum lamchak si pilo. Lasi ingkoi ra phli arni abangke voters ta pathik, ide halaso arni pen nang secretary president, lapen ke interim laso committee pen kachiklo jongthrok angbong alanglitum aro havar lason seng pensi hala chiklo jongthrok plenglo pulo tangte full fledged laso election conference dopo, hadak abangsi secretary president full fledged alanglitum pathikpon. Dolang abangke ning arong par Karbi Lammet Amei atum aphan seta neli KSA atum kevang nang arni la-an sose keklem kemesenji aphan Karbi hamphang kesung keboi la-an sose keklem kemesenji aphan Lammet Amei ahin pen seta neli hirjume pajirlo lapen ning arong pen chorolo. Jutang asong slogan abangke jutang henlo khei raje pen kachingrum henlo khei ale. So athepi pensi nelitum la KSA kachingrum nangji along, rong asar amei atum pen kebor-i along, PCS pen cherapdunlo. Lasi pini abangke batai batai chingvai pen pini abangke ning arong angdeng nangle abangke pini abangke aru chidom sar pensi KSA isivet rupo rupa. Cherai ponlo, ning arong patilo. Lasi kachingrum henlo khei ale pu abangke lahenlo itum akhei non kesung hektik alongsi do. Lasi laso kesung pute itum khang nang hemprek lake longlelang non ta, la hemprek kepaloi pen chenglok. Itum a-border bang nangke arlo pen kosong cherai koi pen chenglok. Lapen itum alongle arlo drugs nangke bang dopik, angkang nang dopik, lahai pen an kachepei-okji pen chenglok. Lapen non itum Karbi arisomar korjangso atum, nang student atum, 8, 9, 10 charli atum, la drugs raki kecho pen amat kaheno dopiklo, lahai osomar alongsi heno lam tu itum akhei a-future alongsi lake heno dakpo. Lasi lahai akesung dopik, lahai pen itum aphan pute, lasi KSA jongsi chingrumlo pute lake chepei-ok pon unpo pu ning kethe do, lasi pini chingrumlo, selet pen itum klemlo pute, itum la kesung an, kesung an pen chepei-ok unpo pu ning kethelo, lasi laso KSA atum keklem along itum jutang asong pen ta kaiketa cherapdunpo. Hemprek kachesong pen chenglok along te tame, PCS pen tame, jutang asong pen cherapdunpo. Lasi pini so kachingvai kechun patuen tum ahin ta, katu kavela KSA non Charikong Ropho atum ta, President Secretary pen chenglok, alangtum chingrumdun na, keklemdun na, jirpo jirpi atum ta chorolo. Lapen ex KSA President kemantang, General Secretary kemantang, alangtum kadokave abidi sore pen, pini kachingvai pon pen, lai chemon ponlo, si alangtum ta chorolo, si PCS pen non matang sa. Nelitum Ro throk nangkedo pen ajok, Karbi Anglong, Karbi akhei atum manghu hak asonsi do, lapen kamatha kesung asonsi do. Bonsitame pini Karbi rong asar atum pen, alangtum kachepiduk pen, alangtum kabor-i pen, labangso KSA Ropho Ro throk aphan kepangrum asai kedeng pen, alangtum pini abangke kechunlo pusi itum kroilo, lasi nelitum ning arong parpiklo. Lapen Ropho KSA a-president, a-secretary lapen a-members atum alpha sitame nelitum pur vangthu KSA ex ahin pen pipon pajirlo, pima alangtum aning kematha je Karbi atum sitame itum ta chingthurdun nangji, paprangdun nangji, lapen asai keklem dopik, la ning isi kalite un-e lapen chunche lapen papleng un-e pu mathasi pini alangtum labangso isivet kedo thek apot alangtum aphan tame nelitum choparpiklo. Lasi pini nelitum dak Karbi Anglong, Karbi akhei atum aphan nelitum abirta keme kipi kangtung lahelo. Pini pen abangke Karbi Student Association lake isi avelo. Dak ro phli avelo, ro pho avelo, dak lason asa symbol sitame inglong pho tangho, kaprek kaprek sitame pini arni abangke nelitum pave ponde asonsi manlo. Lasi nelitum ning arongpik, nelitum Karbi Student Association X atum pen sitame, lasi nelitum kadokave pen sitame akero pilo, lapen press media atum sitame nelitum alam pini nelitum labangso KSA atum isivet kedolo pu alam nangponpi pame asonte nelitum ning arong parpiklo. We express our heartfelt thanks and offer our gratitude to the Karbi Rong Asar Amei for taking this step, these initiatives, that the fragmented KSA, the factions of the KSA, to bring into one, to bring into unity. So for their efforts, today we could see the result. We are very much happy and thankful to the Karbi Rong Asar Amei and also the KCS and also ourselves, our ex-KSA. Choro parpiklo labangso amei pachun thek apot nelitum abang ning arong parpiklo. Lapu-ansi nelitum non apor ex-KSA ahin pen ke lam than-un chotlo. Choro. So, la chiklo jarang ko. So, ko la KSA kemang ke la executive ke pending asonsi betul ko. Functioning abang avelo, lapen ke alangtum program bisa me laso tangki tang ko ko. Ko, dan jalan kita itu ko si nampak paklang ya, masih mungkin lagi November 21. Dan so te pen program si, lang ko makini ne tu kan chunga rumah ko, pada kan si movement nang cek.